الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتي، يو، كنت. الله المستعان. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tigenga Allah dangani, lenki tenengenga, nofemban kason 19nga, sininga 2018. Wona xanangem dasun kamma ayan tafsirul Qur'an al Karim. Taxe ke joppendo sasanaxa ki hayana taxe 42ye. A joppe do sasanaxa. Insha Allahu ta'ala, woda ɲaga Allah maxa jalla fi ula, Allah kibi an kallanka, a bane gitunka gun noxoni fa'alun lima yurid. Qur'ana ke barakenga, a na yanqando kanun noxondi, a do muslimen kanun juka wo mante noxondi. Woda ɲaga Allahu azza wa jalla hammira hinunga, lasamanta hinu, jaxali fitnanunga, kannunga, a na bugo kamma, insha Allah, kinanni walla maxa. Harsa wa suratu Yunusa noxondi, wa gille aya 39nga, bi idnillahi ta'ala. Iqra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل كذبوا بما لم يحيط به بعلمه. Naam, Allahu azza wa jalla, daru a to dangan, a ti i wa kayfini ku fatan pancinin, kitabe ke kundu sikkanta noxondi a giri tage honun kamaɲe. Yala i kunna gariɲa kutunuba, a koyina nanti liti sora baneya. I na xirinde ndabari sere wo sere ga kati i demana ken kamma, nan dangi Allah yi gelle gani tongun toɲe. A lenki kamanente ma walla ga bal kempe kaddabu, i kunda gareɲa kutuna saxo, bima lam yuhitu bi ilmihi, kebe i tuwaxunga ma gorin katuti kebe i da keɲa garen kutuba. ولما يأتهم تأويله. Ane kempo kundu, a xuraye mari dangani, a hasare mari dangani, ga kebe konno kundu tuwaxu kammaye. كذلك كذب الذين من قبلهم. Allah dali kundu ɲimme yani yemmu ngarandi, i kulliyen kane, Makkanko kubille garni kundu. Soron ngarandi ya, i annabi ɲimmu nga Makkanko liyen kane. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. Muhammad nan payindi kam moxoni zalimu su lagare ɲa kam moxo, o na ta lagare halakiye ɲe. ومنهم من يؤمن به. Yogonu wa nongunu kun tongunintenga to Qur'ana ke ya de. ومنهم من لا يؤمن به. Yogonu xa wa nongoni kun ta tongoni ti kitabe ke ya. وربك أعلم بالمفسدين. Allah a ya na tu an kama, a ya na tu sere be ga ni bondindana nga, a ga tere ɲe ɲaxen kama, a ga bondinda Allah wa kamantu de. وإن كذبوك. Muhammadu gelli nga nan ke ngarandi. فقل لي عملي. A koy da ti n gollun ŋi n dangani. ولكم عملكم. Awa xa xa dangani, xa gollun ŋa xa dangan de. أنتم بريئون مما أعمل. مما أعمل, xa kun barinteni bakkan ke ga golle be gollini, xa barintena ke ŋa de. وأنا بريء مما تعملون. N ke xa kunnu, n ke xa ni barana yi bakka xa gollu be no xa gi dabarini, n ke xa barintena ke ŋa de. Hoho, Allah wa n tugana tan gollen ŋa. ومنهم من. Yogonu wa no ŋa ni kunnu. يستمعون إليك. Ku ŋa terenkene katan ke Muhammadu ya. أفأنت تسمع Ya, yala an ke la lungunte la gana an ga mugundini ba. Sebe lungunte, an ke la katni ken mugundini ba, an na ti hani. ولو كانوا لا يعقلون. Harene ganta haqqile kitana an ke la kumpa mundini ba, an na ti ayi. ومنهم من. Awa gelli soro wa no ŋa ni. ينظر إليك. Ku ŋa hayindini katan ke Muhammadu yi de. أفأنت تهدي العمي. Yala an ke la wa hinkinte la gana an ga la wa kandana ba, an na ti ayi hinkinte. Hayinde be ga ni yiren xunne, I wa faren payini xa, kande ɲaxonti ya i gallawa faren ŋa lati ken ŋa. ولو كانوا لا يبصرون. Harane ga nta warni tonŋun ŋa de. إن الله لا يظلم الناس شيئا. Alla kundu, a nta soron toɲana hari buccinni, Alla nta sere toɲana. Nan xalle laga ŋa na kini tana ŋa, ayi, Alla nta ken dabarini. ولكن الناس Xa ga nta soron ŋa kundu. أنفسهم يظلمون. Soro ku minana du toren gollen gollen ti kafiraxun do Alla kuten ŋa, an na xusere ga toran kita di ken. ويوم يحشرهم. Kotan be o gi wullini. كأن لم يلبثوا. O ŋa ni tirnanda sima i kumma wucci duna noxon di ya. إلا ساعة من النهار. A ga nta wuccinne gelli kiyaran ŋa. An da wari kun. Kotan kannen cabu dangani. Kamanen ŋa ni tirnanti aha, xa da wucce mani me ya duna noxon di, ni muka kota aw walla kota taxande. يتعارفون بينهم. Alxiyaman kotan ŋa adamarenmu kunda bugu xaburan noxon di, i wa tuyi lemmaxun dabari me naxa. Adamarenmu ŋa na bugu xaburan di bante na me tunuwa. Katiya heke, katiya heke. Ken cigira xibane ga xa ga me tunde. Ŋa na dumo xasan gonomiya. يتعارفون بينهم, i wa tuwa lemmaxun dabari me naxa, i ga me tunuwa. يعرف بعضهم بعضا. Yogo wa yogo. قد خسر الذين كذبوا. Ken kota kundu no ɲani, yemmun kun xasara kun perri kubinu ga garandindi. بلقاء الله. Ti Alla gemmalle maxun ŋa kun perri a kota de. وما كانوا مهتدين. I ma ya kande yemmu xay de. وإما نرينك بعض الذي. Muhammadu, gello ŋa na ŋarni honɲe goya. نعدهم. O ga da kusoro ɲina ti kebe yangan xata ŋa an biranta o ŋa na koy an ŋa. أو نتوفينك. Walla o ŋa na an ke Muhammadu fatindi, o ri yangan xata kebe o ga da xanu laga o da kiyandiya. فإلينا مرجعهم. A ga ɲa moxo su ken de, katto ku Alla ne, i sagen na katto ku Alla, i laxara kota ŋoni yangan xata. ثم الله شاهد على ما يفعلون. ثم الله شهيد, sage Alla kunu seedana ɲani, على ما يفعلون, i ga gollu be ndabarini Alla seedanteni. ولكل أمة رسول. Ko ayanu benu ga ri ni ko kundu ko hattu inne nanti, groupe su ga dangi, jama su ga dangi, fareri kataxaya de. Kamananti ولكل أمة, jama su ga da رسول, fareri katiya kumparu, o ga da xey katta kun jamandun konu yeni kanda. فإذا جاء رسولهم. Biren be i farun ŋa na ri katiya. قضي بينهم بالقسط. I na kiti na xa ŋa ti telenŋun tawo faru kundari. Kitini mina ti telenŋun tawo. وهم لا يظلمون. Ani kun ŋa kundo Alla nti torano. ويقولون متى هذا الوعد. An na kafirnu kumu kwa hilla kapano ku i ga tini faren dangani. Kan pakatini ke ɲini an digamen gabo. An ga da kebe xannu lagoda kan pakatini a ko kitamba. إن كنتم صادقين. Gellandan sahabanun xa ga ɲa tonŋunto ɲe xa da koyo kitamba haqqati ke anki. Laxara kotan xibare ke walla yangan xata kebe an ga da kundu. A koyo kitamba kan pakatini. قل. Muhammadu nanti dangani. لا أملك لنفسي ضرا. A koy danga nanti n ke nta marani ndu danga nta tora marani ndu dangani. ولا نفعا. N ke nta munnaha marani ndu dangani wo. إلا ما شاء الله. A ga nta kebe Alla ga na a ra muru. فكيف أستعجل لكم العذاب. Kan moxoni n ke a kena xa kun danganti yangan xata ŋa n ke meranta, yangan xata marani ndu da ɲi meranta tora marani ndu dangani, lanta naha marani ndu ma kebe Alla ga na a ra muru dangani. لكل أمة أجل. Kama qorti wo, لكل أمة, ummati su ga de, jama su ga, أجل, haqqati na dangani, Alla ga munda xa ɲime bakka ɲi ɲaxen kama haqqati kebe, ken paxati ŋa na ke da, halaki ŋa raxe. إذا جاء أجلهم. Bire kebe i sati kutunte ken dari halakiyen ŋa. فلا يستأخرون ساعة. Allahu azza wa jalla anti duguni sa'atan leri bane, wucce har wuccindi ni Alla nta dugunini. ولا يستقدمون. Alla nta i kandana xa ni fatindi walla ni halakindi ane haqqati makki Alla nta ken dabarini. قل. Muhammad nanti. أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا. Xadin xibari gelli, a na ri kadda xay Alla yangan xatan ŋa na ri kadda xay, wuron noxondi, xa wini, xa saqa wuron noxondi. أو نهارا. Walla Alla yangan xata li kadda xay kiyera ɲa noxondi. ماذا يستعجل منه مجرمون. منه المجرمون. Mani xani honŋa, a na ti ماذا، ما أعظم، ما أعظم, honta xora honŋa, يستعجل منه المجرمون, wango ɲaŋano ŋa xortini kebe kun, honta xoray de, honta xoray. Kebe ga xortini nan talle, Wo xoore xoore de, Allah ke su konno pour xa nan tuubi ya de. Naam. ثم إذا ما وقع آمنتم به. Biren be an ga n xata ken da xeni kama i na xosatu tongonte Allah. An tana hene. An tana hene. الآن. Yo sasani kundu an ga tongonini. وقد كنتم به تستعجلون. A ga da ɲaɲitiya. Kun kafinu ya Allahu azza wa jalla, a kitaabe ke kundu, a xa ɲi xa ga tolintaxunta, ma xa xortinantalli. ثم قيل للذين Sage ti yemmun dangani. ظلموا Ku benu ga du toroyen gollen golli. ذوقوا عذاب الخلد. Xa kun nan lame, malla ta xa nan temi, lame ɲangan xatan noxondi. هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. Yala i wa xa tugana baganta kebe xa ga ɲi gollu ben dabarini i na xa tuganti kuɲe. ويستنبئونك. Muhammad, i wa an xibari murni, war nan tirindi. أحق هو. Tonŋu tonŋu an ga kibe konno. Tonŋu ɲi ma. I la same de. I la same. O gille Qur'an xonde, Allah ga kebe konno tanu mani, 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 mani. Ya ille groupe ɲa formé ne nda kata Allah fare. Ndi Muhammad. Qur'an tirin tonŋu to an ga da kebe ko yanga kata kebe tonŋu ɲi ma. A ga dala kebe mo ke doron nan tonŋu ɲi. ويستنبئونك. Muhammad, i war nan xibari murni nan tirindi. أحق هو. Yala an ga ke yanga kata be kono tonŋu ɲi ba. قل. Muhammad, an nan ti dangan. إي وربي. Ini ke. وربي. N kunetin kamanga. إنه لحق. Honnan kana o ngana ma indan tirna sikka suganta manga jona jabini moxo be. Ke i wurni ke. إي وربي. En ke wallahi, na kunetin kamanga. إنه لحق. Digame be dan kana o nga maxa har sokon dar na jabe maxa. Ken Allahu azza wa jalla ti farin nan ti dangani, إي وربي. A ko ti en kay. Na kunetin kamanga إنه لحق. Yara kebe tirni kun tonŋu ɲi de. وما أنتم بمعجزين. Xa kun ma ɲa hirano i de. Nanti xara Allah hirni a ken poya. Xara nta Allah hirni. Na. ولو أن لكل نفس ظلمت. ولو أن لكل نفس, a ga li ganda yonki su da, ظلمت, an ga da, an yonki be ga da du tore ngolle ngolle. ما في الأرض. Ho ho ga ɲeɲa xen kama susu ganda yonki ndangani yonki ke be a du tore ngolle ngolle ti kafira gondo Allah kutenga ɲem pakkanga na dangani gelna abureno kangan do xal sugulle. لافتدت به. Nanta du maxa wasata na du beli, laxara nga n xatanga, na ken kini, i na wara, a ga li ganda ken kitana su, a ɲi ken dabarini. Xarantayana, arantayana. وأسروا الندامة. Non ɲani i da nimisiye ngunda. Aha. Nimisiye ke yara gunda i sondomu yen xoore. لما رأوا العذاب. Ken ɲa kambire, biren be ga da yangan xata ŋari da nimisiyen gunda. وقضي بينهم بالقسط. I kiti me na ali xeman kota bira keti telengunta uɲeda. وهم لا يظلمون. I kunga inti torno te har baneya. Allahu azza wa jalla da kiya ko. Yonki ngana bono laxara kota nga perriye nga da kita. A wana tana ina ɲi ke hakam wancu na kini Allah maxa wasade. Allah ti hari kingana maxa ndati na kine inta dagana. Farenti Allah ti da ho muramma kennan ne okay. La ilaha illallah. Leki muramma. Karantayana. Non ɲani kita yaduna di pay sigira gen dagi ma kita. وأسروا الندامة. Yan nimisiyen gunda, nimisiye ke be ga ranta na hene kita, ken ɲa kambire, لما biren be, رأوا العذاب, i ga da yangan xota ŋari, وقضي بينهم, i da kiten karayme naxanga, بالقسط, i telenguntaxunga, inti toron na ho kahi junubununga ay. وهم لا يظلمون, i kunga ken cigiraxeya, inti torono, Allahu azza wa jalla nti torono ni haqqe lagiya, Allah nta ken dabar. Naam. ألا. Naam, tonŋu hay. إن لله ما في السماوات والأرض. Honga Allah dangani hoga kampato ɲir noxondi ado hoga ɲampato ɲir na suna Allah dangan subhanahu wa ta'ala. ألا. Alinta kan naam tonŋu tonŋu. إن وعد الله حق. Allah ɲinan pay kunda ga da xannu kebe ko wulle. Korosinde tugado arjanna imbe tonŋuɲen. Tonŋuɲen de. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Xa ganta sorompo gabe ŋa inta kentu de. هو يحيي ويميت. Allah n birandindini, Allah n karndindini. وإليه ترجعون. Sagen na kata ken ŋa Alla yi, a na xa korosi xa gollun kam. يا أيها الناس. A ti e soro. قد جاءتكم موعظة. Kawande li xa ya. من ربكم. Nan giri xa kaman ŋa Qur'ana. فيه موعظة. Kawande ŋa no لكم xa danŋa. لأن فيه ما حدث للأمم السابقة الكافرة. Bawoni ho ŋa noxondi kebe ga dangi ummato danginton xibaren noxon. Henni kawandi ya dan xa danŋa de. Manni Allahu azza wa jalla ga xayanŋen xatana, وفي ذلكم موعظة لكم. Awa xa danŋani kitabe kennu kawande ŋa xa noxoni ken ŋa xa kanundini. وشفاء لما في الصدور. Qur'ana kundu jarandi ho ɲene kibe a xa sondomono gelle hamminde suno. Qur'ana jarandi wonpo xor, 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 xor ɲene. وهدى ورحمة للمؤمنين. Kande ɲani, a do nema ɲani muminun danŋani. A gi kandana kebe Alla ga duŋe ti ya. قل. Naam, Qur'ana kundu, a na muminin kandana ti katta honye kebe Alla ga duŋe tay, Alla ni rondi arjanna. Muhammadu a koy danŋani. بفضل الله وبرحمته. Ti Alla fasanŋuntaxu ŋa xa danŋa ti silamaxu ŋa, a do Alla nema ŋa ti Qur'ana ke kundu. فبذلك فليفرحوا. Ken ɲa ni ho ŋa xa an xawa na ɲaxali tay. Seren ga ɲi silami bane, ke hayan ken danŋani kabaku xore, ke hayan ken danŋa ɲaxali ho xore. Silamaxu ke kun. Ame ne mantag. Ame ne mantag. Haran ken ga ma ho ho mara duna mare ken woni kita an ga ɲa silami ɲe. Alla he ke konan. قل, a koy danŋa ti بفضل الله. Alla fasanŋuntaxu ŋa xa kamma ti silamaxu. وبرحمته. A do Alla hinne ŋa ti a ga illi na Qur'ana n kina xay. فبذلك, ken ɲa ni ho ŋa, فليفرحوا, i ga n xawa nan cewo tay. Mumin cewo honni ke. Mumin dustur ni ke ay. An nan xawa ɲaxalin ti ke. Naam. هو خير مما يجمعون. Ali, yani silamaxu ke a do na Qur'ana kina xay, ken ɲa ni ho ŋa, a ga n pasu nan xoto fofo xa ga su kapa me duna noxo na ga ɲimine. A su ɲimina tak. Ken Umar bin Khattab a ga ko nanti, silamaxu ɲa ni ho ŋa i ga ro kallan ka xutay. Biren be semben tan da xenu sembe laxen ŋa. Na jiba ɲiga. Haqqen tan ŋa na sembe gumen bane haqqen na ken bane. Ken kutte su su ko mante. Ken bagadi. قل. Allahu azza wa jalla ti silamaxu ɲa n pasu fofo su ga kapa men duna noxo na ga ɲimina silamaxu ga hiti. Allahu akbar. قل. Muhammad na koy danŋani xa nanti. أرأيتم ما أنزل الله لكم. Xa di n xibari kebe Alla ga da yanqandi xa danŋani. من رزق. Gelli warjaxe kebe Alla ga da yanqandi xa danŋani. فجعلتم منه حراما. Xa yille xa di xa da haramen lo ken noxondi na ho ɲa duran xa nanti ke haram teni. وحلالا. A do xa yimmen da halale duran dabari xa danŋani. قل. A koy danŋani Muhammad. الله أذن لكم. N ke ti Alla n duŋe xa danŋa ti ke ba. أم على الله تفترون. Walla a Alla kamma xa na garen kutu na saxu Alla kam. An ga ti ken da wada ko ga ɲi ham, saybanu ku kon. Ko xabila son mu ko kunta ke tammi sanciye ga no kunta ke. Alla ke korne katta ke nanti xa men da ken param man ki man ki mahram. Ken baxate, ganni ŋa xabila soyna di ke, o xoseni ke gu hoyi. Ha? Mala kunna ngunguna damina ŋa ɲigana de. Mala kunna ngo. Man nallo ken basane. Man nallo ken basane. Ya kita man. Man nallo mala kunna ngam basane ke. Ha? E kungo e maken ken baramu duma de. Allah, ha? Hogile wa. Hogile ke. Allah ga no le ra suro. Ken bagadi. Allah azza ati. قل Muhammad nanti, أرأيتم xa di n xibari ما أنزل الله لكم Alla ga da kebe yanqandi xa danŋani من رزق gelli warjaxe. فجعلتم منه حراما xa da haramen ɲa ken noxondi وحلالا a do halale. قل a koy nan Allahu n ke ti Alla n tirni neni ke tirni ke alfu maddi kunde. Allahu n ke ti Alla ni ba. أذن لكم Alla n duŋe xa danŋa ti ke ba. أم على الله, walla Alla kamma, تفترون, n xa na gare kutna sa Alla kamma ba. Naam. وما ظن الذين يفترون. Mani xa ni soronko njikken ŋa ku benu ga kutundini. على الله الكذب. Ku benu ga garen kutuna saxu Alla kama, i kun jikken ni maniya. يوم القيامة. Alxiyaman kota ŋa i jikken ni maniya. A na ti jikken ti maxa gama ya ŋa xatan bane de. إن الله لذو فضل على الناس. Alla kunno fasangunte dunkeni adamaranmu ku kamma kuna ga i dungundi, a ga mi yangan xata ga i dugundi ti tubu ŋa harsal. ولكن أكثرهم لا يشكرون. Hadamarenmen po gaben ŋa i nta Alla neman kufana. Alla gando ku ɲa nema kufana de. Naam. وما تكون في شأن. Kamanen pay ko ayanu konno nanti Alla ay ŋinten ŋa xali halake su ya. A ti, وما تكون, xa nta ɲaana في شأن, moxo su xa ga noxondi. وما تتلو منه من قرآن. Xa ma xara gelli foya gelli Qur'ana ke noxondi. ولا تعملون من عمل. A xa nta golle golle gelli gollun noxondi. إلا كنا عليكم شهودا. A ga nta ku xa kamma o seedanten ŋa ken cu ya de. إذ تفيضون فيه. Biren be xa ga xubene kumpinu noxondi, Alla ti i seedanten ŋa su ya, i wa yingina su ya. وما يعزب عن ربك. Ho ho nta huqqu an kaman ŋa. من مثقال ذرة. Gelli zarra jate a nta huqqu Alla ɲi kiyaxen kamma. في الأرض ولا في السماء. Ɲiyen kamma a do kammun cu noxondi. ولا أصغر من ذلك. A do hibe ga loxonta zarran ŋa. ولا أكبر. Walla hibe an xora zarran ŋa. إلا في كتاب مبين. A ga nta su Alla kitabe Lawhul Mahfuzu kitabe ke noxondi a tanganten ŋa Alla maxanu subhanahu wa taala. Alla yaxen ŋa su ya. Alla ti, dengeɲe binne, gidi binne noxondi, rombitan binne noxondi, Alla ti yaxine. Allahu akbar. Est-ce que Alla? Est-ce que Alla? Ha? Ke xube ni, ke anti ke. Xube, na ɲi hin noxonta nan ta yaxete bi. Ke xube. Nan ta yaxete ngara ta. Fofo ngana an ken nan tankate. An ke ne ke na ken ba, ken ba da ne a kane maɲa. Ne ke yaxi xube. Yogo na kun ko hoho ga girgir ya baten. Nta moxo suti, nta tirindi da bayin, tay, a ya xamu. Ga giri. Suwano ngana giri, dankatano ngana giri, balonkatano ngana giri, a su ngana giri na xube xube. Sunna gumu ngana giri, bidi'a gumu ngana giri, a su, a ken xube xube, na hoho dambe awad. Ne ke yaxi xube. Naam. ألا إن أولياء الله. Alla ti xadin terenka Alla bisanun ŋa, الذين, kubenu, Allahu azza wa jalla, i ga Alla bisallemmaxu. An ga da muga di bisallemmaxu ta, kibido Alla ga xibariya, a di hinun su, to Allahu azza wa jalla. I na ke yaxi woli. Wala xon pet nanti manna hiwoxonte ɲa walla, walla na yerun xibare ɲa walla, walla waga xibare ɲa walla, ayi de. Allahu azza wa jalla ken ni hiwoxonte maxa mi tampini. Wala xon ŋa ni kebe Allah ya kon. Maxa n kutunu filli bana wala xon. ألا, xadin terenka, إن أولياء الله, Alla bisanun ŋa, Alla wolin ŋa, wolin ŋure de kebe Alla bisallemmaxu, kebe a di hinun to Allah ma. A di hinun semena Allah. Naam. لا خوف عليهم. Kanun ta kun kamannu kamma laxara kota ŋa gele jahannaba yimbe ŋa, kanun ta kun kamma. ولا هم يحزنون. Kun peti sunano inta sunano. على ما فاتهم. Kebe ga di hiri gele duna bire ke noxondi nanti ŋurro ke batte ŋa ma kita na xusa suno. La, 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 la. Ken pete Alla woli bisalem. Maxan kutoy. Naam. الذين آمنوا. Ken ni yemmu ɲa kubinu ga tonŋundi ti Allah. وكانوا يتقون. I ɲa Allah n kannano. Kuma xan kutun filla wala kuma xan kutun. Naam. An na tonŋunti Alla limanan ka ho xalasinte. Ay landinga an na kanu Allah nan du korosi. Allah azza wa jalla xoson. An ga da ke kita bane, haranganta ho walla wura go noxondi. An toxo ɲani woli. Tonŋunti Allah, na Allah xoson ŋa ra. Naam. لهم البشرى. Allahu azza wa jalla ti, ɲaxaliyen ŋa kun kaman da ŋa ti duŋen ŋa arjanna. في الحياة الدنيا. Duna biranta wo ke noxondi kun nimisi wasanten ta, i nda wuro hebe ga ma kita. I nta ri ken kappa hiyo. Nanti mingan cuno, mingan taxo, nan kitelli jinxi walla samen po xore. Ayi, i kun ho ga hiri ken, ken di la saman. وفي الآخرة. A ro laxara kota ŋa arjanna wi dangan. Kuyen ke banna arjanna. Naam. لا تبديل لكلمات الله. Haraxunden nta, a na ti haraxundanan nta Allah digan xannen ŋa. Allahu azza wa jalla ga da kebe ko nanti na mu'minun kisiniya. Haraxundanan nta ken ŋa. A ro na kafir ɲangan xata. Ken digame kundu, hara xonda nan ta ken ŋa. Naam. ذلك هو الفوز العظيم. Arjanna kuyenga kun nan lo arjanna kene kuyenga gaɲenga gaɲe kebe xore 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 gani. Naam. ولا يحزنك قولهم. Allahu azza wa jalla ti faren dangani i digamun nan maxancuno. Ay, قول الكفار لك يا محمد إنك ساحر أو مجنون. I ga tini faren da nan ken ni kortendane, an ken ni turunte, ken maxancuno. إن العزة لله جميعا. Daroyencu, sembe, nindencu, a su ni Alla xallen ɲa few. هو السميع العليم. Alla ni mukkana i digan konti kukunu tuwana ɲene Allahu azza wa jalla i gollu kubeni ga dabar magari tukate. ألا إن لله. Adin terenka, إن لله ما في السماوات. ما في السماوات وما في الأرض. Namu tongu tongu, awa Alla dangani fofo ga kammun noxondi ado hoho ga ɲiɲen noxondi, a su na Alla dangani jalla fi ula. وما يتبع الذين. Yemmu mabati. يدعون من دون الله. I ma fofo batu i ga kebe xili nan dangi Alla. شركاء. I da kapallen ma xirta. إن يتبعون إلا الظن. A na ti, وما يتبع الذين, yemmu mabati kubenu ga xirnini, i ga batini من دون الله, gelli Alla tanga, شركاء, kapallenmu, أي لا يتبعون, awrige. وما يتبع الذين, yemmu ma fofo batu, يدعون, kubenu gi batta من دون الله, nan dangi Alla, شركاء, kapallenmu anta. Hayti ko nanti Alla gande, kapallenmu ani ga kahu Alla. إن يتبعون. إن يتبعون إلا الظن. Inta fofo su batta ganta nda simman bane ta, nda simman ta. وإن هم إلا يخرصون. I kumma ya fofo ya ganta gara kutano entan i gara kahunna, ken gara ɲa xawaranna ko yenna kahu Alla ya. هو الذي جعل لكم الليل. Alla ni tunkaŋa a ga ɲaxaŋundi, a ga ɲaŋondini xa dangani wuronŋa. لتسكنوا فيه. A ga nan tenkuro kene xa na tuma. والنهار. Yogonu xa saxanta gilla ganta wuro. Lagu lagu i ga tawafu mbane do duna daga. Ha, wuronŋa xa nan tenkuro no xa nan tuma. والنهار, i da kira ɲaxara no مبصرا. مبصرا. I da kira ɲaxara yaxa wore hoya, a xa na gire xa na golli. إن في ذلك لآيات. Alla ti, ku hay kundu ku konnen ni kafi ɲayi. لقوم يسمعون. Seren dangani sere be ga mugini Allahu azza wa jalla. قالوا. Aha, amara soro ko an len, i xari, al yahudiyan. Ban sala gan koku. Al yahudiyanun ti, al yahud wan nasara i ti. اتخذ الله ولدا. I ti Alla da lemme ya tigi de, قالت اليهود. Al yahudiyan tu عزير ابن الله. I ti Uzaira ni Alla renme ɲa. Aha, وقالت النصارى, wan nasara nun xa ti عيسى ابن الله. Isa na Alla renme. وقال كفار مكة. Makka kafirunun xa ti الملائكة بنات الله. I xa ti malaikanu ni Alla len ɲaxaru yi. I ga burre ke tande. Kamane nda jaben kinati, kamane tana ganda kammu ke noxondi. Ane Alla ga he. Ha? Gaya kamane sunna daga angara kibe taga. Gaya ngilya. Gaya ngilya men. Xa he he he. Malaika on kuma kammun noxondi kuma du. Nandi semme ke sunna. Amma ay me gati malaika ku na kammun noxondi ati عباد مكرمون. Kunga tu hibe gano. Lemen da jarde do kana horon kunga tu. Malaika ni do ke dinko do ke kasa hoye. Hada maram men nta hare malaika nkaranga hare bane. Hari bane. Xay ku ŋa tuwo. Alla fingana koni roxonu ya xoye lillen buccin. Ga kanna. لا يعصون الله ما أمرهم. I ku ŋa tu pay kebe ga nungan. Inda Alla kutana, Alla ga da ɲamari kebe inta kutana. Kamanen di maxa an kuton ko suratu Talaq ba. A ga tin غلاظ شداد، غلاظ، غلاظ yirman. Xote. Kan xoto ɲen. شداد, i bar xote ɲen. Ha, ay le maxa an kuto sikkanin ka. لا يعصون الله, inta Alla kutana. ما أمرهم, Alla ga ɲamari kebe inta Alla kutana. Amma kembe ke man, ati ويفعلون ما يؤمرون. Inta duwara imma ko dabar. Kuma an kuton dakitena duna mini tering. Duna mini tering. غلاظ. Aroina xote dinka. Xa شداد. A dinkanni, xa ma xoto. A ra dinka puku puku dangana yanta na ko saxen. Ghilajun, a dinkanni xa shidadun tan. Walla a ra wa i na xotenni, a barxatenni, a xoteni. Ha, wa tunka ɲugo ɲamari xannen kuta. Makamo, jambe ŋa maxa de. Kuleta ncoronte ŋa maxa sondomen di. Makamo. Allah ti la ya'suna Allah ma amara. Xa duna xalu kulla wa i na, i na tunka ɲugon kuta jiwre. Walla gella hane duna xalle ŋa ma tunka ɲugon kuta, a ga tunka ɲugon ɲamari xannen dabarini. Ha? A na tu nanti, la ya'suna Allah ma amara, wa yaf'aluna ma yu'marun. Yo ho ken dabarini gana i ga yadana. Tunka ɲugo mi ɲamari ken. Ken ke tabay. Makamo. Awa Allah azza jal, malaikanun ŋa, kamanen ŋa, a di fankan koy. I kunna tu hibe ganu ŋani. Ke ɲeni kuna. Malaikanun ŋa, i ti malaikana lalle ɲaxaru ɲa, Allah hay jaben kina di subhanahu. Subhanahu. Senna ŋa Allah dangani. Huwal ghani. Ya kibe konno kun. Al yahudo no ke nambarantan digame ke do ke duwara immen digame kun. Ado wan nasara no Makka kafirun gara kebe ko. Senna ŋa Allah dangan. Huwal ghaniyun. Allah ni karana ŋa baka kubenu su i ga di ko kundu. Kunta kape Allah ya. له ما في السماوات وما في الأرض. Ho ŋa Allah dangane a ga kammun noxondi, a do ɲen noxondi mareya. إن عندكم من سلطان. A kusu, إن عندكم، ما ليس عندكم من سلطان, ama yaxa kumba geri dalile بهذا, ti koya. Kammun do ɲen mare. Walla a xara lemmen dambi jefu katta Allah. Kubeno xadi ko kun. إن عندكم, ama yaxa maxa, من سلطان, gele dalile بهذا. Ti ke digame konne lemmen dambi jefu katta Allah. Dalle sunda xama ti ke. أتقولون على الله ما لا تعلمون. A xa kunna honya konno Allah kamma kebe xa gantatu. Ala kebe go gantatu. Dallen dama. Naam. قل. Muhammad an na koy dangan. إن الذين يفترون على الله الكذب. Soro ku benu ga kutundini Allah kamma garenga. لا يفلحون. Inta gaɲene de, gaɲe kinga kella kenta laxara kotenga xasaran bo xorene kan. متاع في الدنيا. Duna daxalle ma o ke banen tan. ثم إلينا مرجعهم. Sage kato ko Allah. I sagen na kato ko Allah. ثم نذيقهم العذاب. Sagen ni temundi yangan katanga. الشديد. Yangan katan bo kotenga. بما كانوا يكفرون. Ti ga ni kafira on ti kebeya. Oni yen temundi yangan katanga. واتل عليهم نبأ نوح. Allahu azza wa jalla dali hari kata Nuhu xibarenga, Nuhu qissanga, Nuhu kebe na nabi ɲimpananga, i ga na sharia nga nabi ɲimpana. Nuhu, o de min nan kata i fonne, sura ɲimme Qur'an ke to a toxo ngani suratu Nuhu, Allah ga da toxora Nuhu ya. Nuhu kunnu, Allahu azza wa jalla xibaren ko nan ta wuti soron noxone kamo kabe tankarage sine. Wujinen sinen konto tankarage bane. Tuwano ɲimme la korosine na bayt Nuhu, a ga ra wuti be ya dawa noxondi keɲeni keya. Nga xirini, kamo kabi tankarage sine. O do ken na ga ra kamo sikki sine a bira. Allahu akbar. Ha? Ken baxati, i ti Allah ma Nuhu wuyu ke de. A ga wuti sonno a ga dawa mbane kamo kabi tankarage sine. Allahu akbar. Kalle malika gari farenga sallallahu alaihi wasallam. A ti Allah tinna lanyun kille ya xal, an cugande. Na lan cugande. Gella ngana lay. Nan ɲun kille anga malika na Nuha wuyumme na. Faran be a ti Nuha wuyumme o. Alle sunu mani a ti kalle. A ti har wuyu ngama gillo an ciro. Allah gando wuyun cironde. Wuyu jasante. Maɲante. Faranti muminin ken xibaran tuni xeereɲe. A wuyu ngana gillo xeere wa xeere dabarantan. Wa xeere dabarantan. Allah gando wuyu ngiloni baten kamma. A wuyu ngana deho. A kume junubun ke gata. Junubun ken kuti. Gollu benu gar Allah gara kullaga, kullaga ta kanciro, Allah gano le halan ciron. Nuhu alayhi salam. A da kamo kabi tankarage sine ga xirni sorno. I ti tancege sere banan tungoni do Nuhu batte. A xorjam. O ra ɲi le kata Nuhu tarixu ŋa de. Dawa gumu an na ma xor. Maxa di soron ŋa ma ɲima ŋa maxa butu. An butu mani. An ke Nuhu bakka. An Jibril wa yan kana sere. Yogonu ga soro cu gotini. I ga na kebe ko soro nga ma dabari, na ko sa to soro ku su gotini. An ɲa basi ya gidi. An moxontu, an ɲimmen ta moxontu, an talla garu moxontu. Wala Bal'am bun Ba'ura xibaran ko na ke tuwana xora, Ala garu ɲa kama, ma la kiya. Ya axi dawa gume an cebarniya. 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 Ke, ana sabari ɲa tirni. Ana sabari ɲa tirni. Ana sabari ɲa tirni. Sabari ɲa. Abada ma hiya qada Qur'an ke ada English ke xarama ga to. A Qur'an. Sani ko ne kawande ke dawa ya yana kanane. Naam. Nuhu xisan konnen ŋa, a wure gani kebe, an na lage, an na ɲaxe da batten ŋa. Allah dali faran dangan, واتل عليهم, an nan xarancoro kumaxa, نبأ نوح, Nuhu xibaran na koncoro dangan. إذ قال لقومه. Berembe Nuhu ga ti soron dangani. يا قوم. Nuhu ti en coro. إن كان كبر عليكم. كبر. كبر عليكم. مقامي. مقامي. Gelli ŋucci kiya xoro xa maxa. Ko nga dalla xa maxa yere xone. Kenya a ga tumba ga xa maxa. Aha. وتذكيري. Arin ci mande ke nga ga simande ti Allah. Nga dina ke ko nan pinna nga ba. Allah ga nan kari mew. Makamo. Nga ko dagum gura ngande. بآيات الله. Nga ga simande ti Allah kafinu ke kenya ga xoro xa kamma. فعلى الله توكلت. Xaranta ho ba kingi ma nke kundu awa Allah kamman tuge Allah kamma. فاجمعوا. أمركم. أمركم. Xa da xa hinun cukka hume xa ga munda xa na bone be dabari kattinga xa da sukka hume xa dabari. وشركاءكم. Xa da xa jelan kusu so xa na me dema. ثم لا يكون أمركم عليكم. غمة. غمة. Saya xibare ke xa ma xa da hukunta na bari me xa da bari hun Qur'an de. Makamu. Allah ga. Ha? Atin, aha, gella xa xibare ke be dabari ne amma xa ma xa da hukundi. Xa da bari hun Qur'an جهرا. ثم انقلوا إلي. Sage xa nguji katinga xa le kibe wala xa da bar katinga. Xa da bar katinga. ولا تنظرون. Xa maxa hari nterin kan nanti hari katta kana xa da bar sasa mede. فإن توليتم. Gelle xa na xa falle koy bakin ke kawandu kuy. فما سألتكم من أجر. Nge xa maxa tirni tugado yo. إن أجري إلا على الله. Nge tugado na Allah maxa. وأمرت أن أكون من المسلمين. إن أجري. Nge tugado maya fofoya. Farnaw ke kiyandinden noxoni, إلا على الله, nke tuwaanu nta sere saganta Allah baane. وأمرت, i di nke ɲamariya, أن أكون من المسلمين. Nuhu a ke, na ɲegeli muslimin. Nuhu diga me yagi. Nuhu, faren, Allah na kiko farna pour kina butu mura, na butte mura, na butte ntaxu. Makan ku ŋa kebe su dabarne. Ami hay. Ke ay gati tuwaanu ŋa da ko nan dangana korosi na bar Qur'an ke. Ho ho ga danga nabi ɲimmun kamma, a me dangi faren kamma. An na ken duna, an na nabi ɲimmun qisan xarana, a do an na faren qisan xara. Hiyenu ga danga faren. Nuhu ti soron dangan, a ti يا قوم, yan coro, إن كان كبر عليكم مقامي, ŋucce kebe ŋa da ya xa kamma kundu, ke ŋa xoto xa kamma, وتذكيري بآيات الله, a do n cimmandinde ke, ŋa xa kawandini ti Allah kafinun ŋa, فعلى الله توكلت, awa Allah kamma nke n tugen dan xana xo Allah kamma, فأجمعوا أمركم, xa da xa hinun cusu kawme, xa ga heru be ndabarini xa ni su kawme, وشركاءكم, xa da xa kapallemuwa, xa na me dema ken kamma. ثم لا يكن أمركم عليكم غمة. Saga xa xibare kebe xa dabarni xa ma a ra huxundi de, xa dabar bange noxon. ثم اقضوا إلي. Saga xa na ya xibu wandi katinga xa kebe dabarni, xa na dabar tinga. ولا تنظرون. Xa ma nugundi de. Nanti xorna wara katagan, xa ma ke ɲimi dabar de. فإن توليتم. Gelle xa na xa falle koy baka kawandu koy de. فما سألتكم من أجر. Nke maxa tirindi baraji farnaw ki kendi, إن أجري أي ما أجري. Nke baraji ma ya siro sere kamma, إلا على الله, a ga nta na Allah kamma. وأمرت, i di nke Nuhu ɲamari, أن أكون, na ɲa, من المسلمين, na ɲa muslimin ɲa na du xayati Allah. فكذبوه. I da Nuhu garandi. فنجيناه ومن معه. O da Nuhu kisi a do sere sere ga kayini Nuhu ya. في الفلك. Huren noxondi. وجعلناهم خلائف. O di Nuhu a soro ko, o kube wa tonŋonde, o ga di kisi, o di kuɲa soxano, o di ɲa taxano ɲi ke noxondi. وأغرقنا الذين كذبوا. O da yemmu ɲolandi, kubinu ga garandindi. بآياتنا. Kubinu ga do ko Alla kayfinun garandi, o di yolandi. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. Agan, an nan payindi kam moxoni, gongoni yemmu lagaru ɲa kam moxo. فانظر, mamara an nan payindi kayfa kam moxoni كان عاقبة المنذرين. Gongondi yemmu. I ga da kubinu gongo, i lagaru ɲa kam moxo. I lagaru ɲa halakiye ɲe de. ثم بعثنا من بعده رسلا. O sage o xeyindindi Nuhu halle o da farun xeyi. إلى قومهم. O da faru ku xeyi katti soro ɲeyi. فجاءوهم بالبينات. Faru kuri katti soro ko i da dalli banganto ɲalli. وما كانوا ليؤمنوا. I ma ɲa i ga tongondini. بما كذبوا به. I ga garani tige be i ma tongoni tay de. من قبل. Ku kane. كذلك نطبع على قلوب. Alla dali kundu meni o ga bexini على قلوب المعتدين. على قلوب المعتدين. Yarante yemme su sonne men kamma o ga bexini an garanta tongu ŋalla. ثم بعثناهم من بعدهم. Nuhu halle keta Allahu azza wa jalla, hay keni qissan kuno de, ay gani Musa do Haruna. A qissan ŋa i do Firaun. Ya qissan nan gaba hoy. Naam. Allahu azza wa jalla ti, ثم بعثنا, o xeyindini من بعدهم, Nuhu soron palle, o da ko xeyi. موسى وهارون. O da Musa xeyi a do Haruna, ku xa suri Nuhu halle. إلى فرعون. O di xeyi kata langra me ke, ay gani Firaun. وملئه. A di jama kallanko immanko ŋa a di soronŋa. بآياتنا. O di xeyi ti o kay finu ɲeyi kunga koy nanti Allahu azza wa jalla bane yani. فاستكبروا. Firawuna di soronŋa i da du xoroni bakka leminan kawunŋa ti Musa do Haruna yi. وكانوا قوما مجرمين. I kunya soro yi, a wango ɲaŋanu ŋa kafira xoti annabi ɲimmu kuriyenŋa. فلما جاءهم الحق. Biren be tonŋu ŋa ri katiya. من عندنا. Ken tonŋu ga giro ko Alla, ga koy nanti Musa giro ko Alla yi. قالوا. I ti. إن هذا لساحر مبين. Ke ti ho ya ma ti ke kundu, ke ni korte ya bangante ŋa ni korte xore he ke kundu. قال موسى. Musa ti. أتقولون للحق. A xa tini tonŋu ɲa dangani, kana ki kono tonŋu ɲa da kun. لما جاءكم. Biren be tonŋu ŋa ri katta xa yi. أسحر هذا. Iyo, ke ni korte, a xa tini ke da korte, ke di korte de. ولا يفلح الساحرون. Kortendano nta gaɲene noxu su. Kortendana nta gaɲene. قالوا. I ti me dangani. أجئتنا لتلفتنا. I ti Musa dangani. An do Haruna, أجئتنا. A ga filli xari katto لتلفتنا, a ga no hilinka. عما وجدنا عليه آباءنا. Xa no hilinka bakka honya kamma, o ga do habanu ɲi kebe kamma. Xa no bo ken kamma. Xari kenye. وتكون لكما الكبرياء. Xoraxun na ɲa xa kun dangani. في الأرض. Ɲi ke kamma nda wari. Ɲamare na ɲa xa dangani, ke ta xa kun na yogo na immankoy. A xari kenye. Ani a xa Musa ken xari men pitiki. A do Haruna, i marti ke. وما نحن لكما بمؤمنين. Digame ke an daga li, o kuma ya xa filla on tongon taxay. On ta tongon taxay, xa ma do tampini. Na. وقال فرعون. Firawuna ti. ائتوني بكل ساحر عليم. Xaritindi katinga ti korten tuwana su xana surti. Musa sikingiya kane. Wame. فلما جاء السحرة. Biren be Firawuna kortendanu ŋa ri. قال لهم موسى. Musa ti dangani. ألقوا. ما أنتم ملقون. Xa serindindi honga, xa ga kubenu hittana, xa di waranni hay. فلما ألقوا. Biren be i ga serindindi. قال موسى. Musa ti. ما جئتم به سحر. Xa ga ti kebe kundu, ke ni kortenye. إن الله سيبطله. Ke kundu, Allah ma ga da bonondi. A na bonondi na. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Allah nta sironindi, golli siri ɲaŋana, golli Allah nta sironindi. Golli siri ɲaŋana, an ga hoho dabari Allah su boni danga. Golli buru ɲaŋana. Golli buru ɲaŋana, an ga hoho dabarini. Allah na su boni dan battenga. Naam, A ga wo duɲi kalle horenŋa maxa, ciyen nta maxa. Naam. ويحق الله الحق بكلماته. Alla na tonŋun ɲa tonŋun ŋa ti digan xannen ŋa, a wure na tonŋun cabatini ti dalile ɲa de. ولو كره المجرمون. Hari bono ɲaŋano ŋa, i ku ŋa na ken xoni. فما آمن لموسى. A ma tonŋondi Musa danŋa ni. إلا ذرية من قومه. من قومه. A ga nta lemmu ya gelli a soro lemmun ŋa. على خوف من فرعون. Kun xa benu ga, yani, فما آمن لموسى. A ma tonŋondi Musa إلا ذرية من قومه. Ay, a da na ga nta konti a ta gelli Bani Israila kun noxon di. Ha? Manni sere gabe ga ma tonŋondi do Musa yi, على خوف من فرعون. Kanne ya gelli Firawuna. Idan ken baxati, فما آمن لموسى. A ma tonŋondi Musa danŋa ni إلا ذرية من قومه. A ga nta soro buccunnu. Gelli Bani Israila kun noxon di, mani ga sababun cigidi sere gabe ga ma tonŋondi kayini Musa ya, على خوف من فرعون. Su kanu Firawuna, a problème. Kiya ɲi sababun ŋa, i ga ma tonŋondi Musa. وملئهم. وملئهم. A di i jama. أن يفتنهم. A di i jamanu ŋa i maxa da gi fitina, a gi yangan xatana. وإن فرعون لعال. Xa Alla me kawa Firawuna ye, an da lamu. A ti وإن فرعون, Firawuna kun لعال, dundar xoore ya kallan ga woburu. في الأرض. Ɲi ke kamma. وإنه لمن المسرفين. Firawuna ke ŋa, a ke ɲa gelli xenpiran dangana xore xore bone noxo di buru. A ken dangi a buru. Firawuna dangi buru. Firawuna. Firawuna dangi. Firawuna dangi. Alla me ha kawa xibaar ma. Ante Firawuna dangi. Naam. وقال موسى. Musa ti, يا قوم, a ti, en joro. إن كنتم آمنتم بالله. Gelli xa ga ɲi xa ga tonŋondi ti Alla yi. فعليه توكلوا. Awa Alla kamma, xa nan tuugi Alla kamma. Kiyan mu'minin nan xa ke. An tuugi Alla kamma. Few. إن كنتم مسلمين. Gelli xa ga ɲa muslimun ɲa de. فقالوا. I ti. على الله توكلنا. Ku benu ga tonŋondi ti Musa ya, i ti awa Alla kamma o tuuge. ربنا. O kamma. لا تجعلنا فتنة. Maxa ɲaŋundindi fitina ya. للقوم الظالمين. A wure ni maxa kille ɲa soron dangani zalimunu ŋa o kamma de, maxa kille kini ya de. ونجنا برحمتك. An no kisi tankin Alla horoman ŋa. من القوم الكافرين. Gelli siran kafirnun ŋa, an no kisi ya de. وأوحينا. Ha? Sere bure. To ɲaŋundana, ho gan ho bure ya soxon zalim. Naam. وأوحينا إلى موسى. Alla dali o xeyindindi katta Musa. وأخيه. A di axi Haruna. أن تبوأ لقومكما. I nan tigitindi i filli soron dangani. بمصر. I nan lagandindi konpon ŋa i filli soron dangani Misra noxon di. بيوتا. I na taxu kanu laga. واجعلوا بيوتكم. واجعلوا بيوتكم. واجعلوا بيوتكم. قبلة. Xa konpo ku kunu, xa ni tagana, xa ni jonko kata kimma kaɲe de. وأقيموا الصلاة. Axa na sallen cigindi. وبشر المؤمنين. Axa na, an na mu'minun ŋa, Muhammadu, an na mu'min nimisi wasa. وقال موسى. Walla وأقيموا الصلاة, axa na sallen cigindi, وبشر المؤمنين, an na mu'minun ŋa nimisi wasa Musa. Awa gemisi. وقال موسى. Musa ti. ربنا. A ti o kaman ŋo. إنك آتيت فرعون. An ken Alla, an ɲankindindi Firawuna yi de. وملأه. A di jaman ŋa, an ɲankindi ya de. زينة. An da yambanŋen nonen cu kini Firawuna i dunkonun cu ya de. وأموالا. An da naburen gaben kini Firawuna i dunkonun ŋa. في الحياة الدنيا. Duna do ke birantaxu noxon di, xa i nta ni manku fana de. ربنا. O kaman ŋo. ليضلوا عن سبيلك. An da ke kiniya, i do sankoninde ŋa me ya, an ke ŋa Alla killendi de. ربنا اطمس على أموالهم. N kama, o kaman ŋo, an nan buruxandi, i naburu ko, an i naburu ko halaki de. واشدد على قلوبهم. An nan xotondindi sondomun kamma. فلا يؤمنوا. I maxa tonŋondi ketan de. حتى يروا العذاب الأليم. Ma biren be ŋa na yangan xatan ŋari, i nda ti wa tonŋondini, i nda yangan xatan ŋari de. قال قد أجيبت دعوتكما. Haqqati ke ɲimen. Ha? Ayo, on tigi do ke. Ok. قال, Alla dali Musa dangani, قد أجيبت دعوتكما, n da xa filli xirindenŋa n da ɲimi. I ti Musa bana nda Alla gan kun, a bana i duwana kun. Firawuna dame, amin. Alla ti nda xa felle, duwa wunu jaabi. I ti duwa ŋa na ŋa na duwana, xa benu ga tini amina, a wara na xaso duwana. Ya. Sere bare ga duwa bana, a xaso hay, xaso ga, xaso a duwa. Naam. Kene Alla ti Musa, a do Firawuna, qad ujibat da'watukuma, nda xa filli duwawu ŋa nda jimi de. Fastaqima. فاستقيما. Xa filli nan cigi xa ntelenŋo. ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Xa filli maxa bati yemmun killen ŋa kuminu ga nta Alla kudurantu de, i ga nta Alla mpintu. Xa ma waro kumbatten ŋa. Esmairan. Inshallah, han xatin do wara yere. Walla ɲagana, Alla ga na xumbane xa koy jamano xeeru noxoni. Alla ga na golle kera godan, Alla ga na kaho gollu raganto. Qur'ana ke barake, Alla ga na yan xanno kanu, aro muslimin kanu ju kawmante. Allahu azza.